Nowenna do Matki Bożej Bolesnej, dzień trzeci. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Jednej tylko o Maryjo nie doznałaś boleści, której przyczyną jest niewdzięczność i występek dzieci. Mimo to przez trzy dni dręczona straszną obawą Musiałaś szukać swego boskiego syna. Szczerze o Maryjo współczujemy Twej trosce o boskie dzieci i przez zasługi, jakieś nam przez to wyjednała, uproś nam łaskę, aby za Twoim przykładem wszyscy rodzice wypełniali obowiązki swoje wobec dzieci, przełożeni wobec podwładnych, Podwładni wobec przełożonych z największą pilnością, wiernością i cierpliwością. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy jako i my odpuszczamy naszym winowajcom i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, Módl się za nami grzesznymi, Teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Modlitwa o nawrócenie grzeszników. Matko bolesna, wspomnij na krew boskiego syna twego, Wylaną dla dusz zbawienia, Wspomnij na boleści, jakie twoje macierzyńskie serce wycierpiało. I zlituj się nad tylu nieszczęśliwymi grzesznikami, którzy żyją z dala od Boga i nie korzystają ze zbawczych zasług Pana Jezusa ani złe z przez Ciebie matko wylanych. O Maryjo, wybłagaj miłościwie łaskę nawrócenia dla grzeszników. Ofiaruj za niesprawiedliwości Bożej, Krew syna świętego wraz z zasługami twoich boleści i wspieraj mnie w mym pragnieniu pozyskania wielu dusz dla Pana Jezusa przez wypraszanie im twojej przemożnej opieki. Matko bolesna, wstawiaj się za nieszczęśliwymi grzesznikami i wyproś im u Boga łaskę nawrócenia. Amen. Litania do Matki Bożej Bolesnej. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, usłysz nas. Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba, Boże, zmiłuj się nad nami. Synu odkupicielu świata, Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Matko za módl się za nami. Matko, której duszę przeszył miecz, módl się za nami. Matko, która uciekała z Jezusem do Egiptu. Módl się za nami. Matko, która w smutku szukałaś go przez trzy dni, módl się za nami. Matko, która widziałaś go wychłostanego i ukoronowanego cierniami, módl się za nami. Matko, która stałaś przy nim, gdy wisiał na krzyżu, módl się za nami. Matko, która wzięłaś go w ramiona, gdy umarł, módl się za nami. Matko, która patrzyłaś na składanie go w grobie, módl się za nami. O Maryjo, królowo męczenników, ocal nas swymi modlitwami. O Maryjo, pociecho strapionych, Ocal nas swymi modlitwami. O Maryjo, obrono słabych, ocal nas swymi modlitwami. O Maryjo, siło lękliwych, ocal nas swymi modlitwami. O Maryjo, światłości zrozpaczonych, ocal nas swymi modlitwami. O Maryjo, Opiekunko chorych, ocal nas swymi modlitwami. O Maryjo, ucieczko grzeszników, ocal nas swymi modlitwami. Przez gorzką mękę twego syna, ocal nas swymi modlitwami. Przez ból przeszywający twe serce, ocal nas swymi modlitwami. Przez ciężkie brzemię Twej udręki, Ocal nas swymi modlitwami. Przez smutek Twój i opuszczenie, Ocal nas swymi modlitwami. Przez Twoją żałość matczyną, Ocal nas swymi modlitwami. Przez Twoje doskonałe poddanie się Woli Bożej, Ocal nas swymi modlitwami. Przez Twoje pełne zasług modlitwy, ocal nas swymi modlitwami. Od nadmiernego smutku, ocal nas swymi modlitwami. Od tchórzostwa, ocal nas swymi modlitwami. Od niecierpliwości, ocal nas swymi modlitwami. Od niepokoju. I niezadowolenia, ocal nas swymi modlitwami. Od posępności i chmurnego usposobienia, ocal nas swymi modlitwami. Od rozpaczy i niewiary, ocal nas swymi modlitwami. Od ostatecznego braku skruchy, ocal nas swymi modlitwami. My, grzesznicy, błagamy Cię, wysłuchaj nas. Uchroń nas od nagłej śmierci, błagamy Cię, wysłuchaj nas. Naucz nas, jak mamy umrzeć, błagamy Cię, wysłuchaj nas. Wspieraj nas w naszym konaniu, błagamy Cię, wysłuchaj nas. Strzeż nas od nieprzyjaciół, błagamy Cię, wysłuchaj nas. Wjedź nas do szczęśliwego kresu, błagamy Cię, wysłuchaj nas. Wyjednaj nam dar wytrwania, błagamy Cię, wysłuchaj nas. Wspieraj nas przed trybunałem sądu, Błagamy cię wysłuchaj nas. Matko Boga, błagamy cię, wysłuchaj nas. Matko najbardziej opuszczona, błagamy cię wysłuchaj nas. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Wysłuchaj nas, Panie, waranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Wspieraj nas, Najświętsza Panno Maryjo, w każdej porze i w każdym miejscu. Módlmy się. Panie Jezu Chryste, Boże i Człowieku, spraw błagamy Cię, aby Twoja umiłowana Matka Maryja, której duszę Miecz przeszył w godzinie Twojej męki, mogła nas bronić teraz i w godzinie naszej śmierci przez Twoje zasługi. Zbawco świata, który z Ojcem i Duchem Świętym żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.